Plaza. Kami mau jadi pasal distribution. Pasal kepentingan seorang guru lah. Dan juga komunikasi yang dikesan dari sekolah. Kami start dari seorang guru datang boleh itu? Tidak kasih nama. Oke, yang sekali nama pengen saya itu? Nama saya Roslina binti Muhammad Nawar. Roslina. Maksud umur saya itu apa? 54 tahun. Dia ujung juga sudah. Cikgu berasal dari mana? Dari Tawau. Oh, Tawau. Status perkawinan cikgu? Berkawin. Bangsa cikgu? Hah? Bangsa. Bangsa Brunei. Cikgu, apakah pencapaian akademik yang tertinggi cikgu? Degree lah. Degree Pendidikan sekolah rendah. Contoh berikutnya cikgu di sekolah itu? Di sekolah ini 8 tahun. Kalau yang sepanjang cikgu melihat? 27 tahun. 27 tahun. 27 tahun. Iya, Pak. Terus saya tahu, sebelumnya ada mengadakan pelajaran apa? Saya di sekolah ini moral lah. Oh, pendidikan moral. Pendidikan moral. Sebab semua di sini tetap belajar moral. Oh, kalau yang sertifikat yang sebelum apa? Dulu sebelum jadi matematik. Oh, matematik. Selain itu kan saya juga sampaikan sebelum saya menjadi seorang guru, apa cita-cita saya? Suka-suka. Ya, selain dari seorang guru. Dulu-dulu. Dulu-dulu. Kalau dulu-dulu macam sudah ingat lah ya apa cita-cita dulu. Sebab lepas SPM dia terus jadi guru. Terus apply jadi guru. Jadi macam kalau kecil-kecil itu memang biasa lah kan. Kalau dulu-dulu budak-budak dulu mesti polis, askar, guru. Itulah kebiasaan. Kalau dulu-dulu benar lah murid. Sebab tidak terjeda sama yang lain-lain kan. Jadi mungkin saya pun lebih kurang begitulah juga dulu-dulu. Terus cikgu, bagaimanakah perjalanan sepanjang berkhidmat sebagai seorang guru? Perjalanan sepanjang berkhidmat ya. Maksudnya pengalaman kan ya? Iya, itu pengalaman. Pengalaman itu mestilah ada yang manis, ada yang pahit kan. Pahit bila kita berdepan dengan suasana sekolah yang macam strict, kan? Kalau yang manis tu kalau kita dapat pengalaman sekolah, kita dihargai di sekolah, itu kita rasa memang kenangan manis lah. Kita menyertai apa-apa yang dianjurkan sekolah, yang kita boleh membawa mengharumkan nama sekolah, itu memang kenangan manis lah sepanjang perkhidmatan tu. Tapi kita tidak lari lah dari manis dan pahit itu memang tidak dapat dielakkan. Seterusnya kami masuk soalan yang topik tadi itu. Oke, soalan yang pertama, apakah halangan-halangan dalam komunikasi yang berkesan? Halangan-halangan dalam komunikasi berkesan? Ya. Maksudnya umumkan ni atau yang dengan murid? Dan guru lagi. Murid. Dari segi kalau dari sobat guru ni kita kena untuk yang berkesan kita kena dekati guru lah, dekati guru, bercakap. Maksudnya kita kena kenal dulu. Kita tidak boleh tegur terus kan. Untuk yang berkesan lah kalau bagi saya, sebab yang dewasa ni berbeza dengan yang kanak-kanak. Kanak-kanak kita boleh direct tegur. Guru kita tengok sikap guru tu. Kadang ada yang susah ditegur, kita kena tackle dulu dia macam mana. Kan? Baru kita boleh, lama-lama dia akan kenal kita, dia ikut cakap kita. Itulah yang saya apply dengan guru-guru di sini. Yang pertama ni memang begitu. Saya tegur kalau yang macam kasar tu, orang tahu saya main. Saya tidak akan cakap jatuhkan air muka orang. Tidak. Kalau saya main tu, mesti orang tahu saya main-main.
Jadi kalau yang kita rasa yang betul-betul wrong touch itu bila saya cakap slow tapi itu juga agak cakap. Oke, seterusnya Cikgu, para Sampai nggak jawaban itu tadi? sampai pada pendapat Cikgu, apa kemahiran komunikasi yang berkesan dalam kalangan guru di sekolah ini? Maksudnya? Apa kemahiran komunikasi yang Cikgu rasa berkesan dalam kalangan guru di sekolah ini? Kemahiran komunikasi yang berkesan. Maksudnya di antara mereka lah, Ya, gitu. antara guru gitu. Antara guru kah atau mereka dengan murid? Antara guru Antara guru dan cikgu, bagaimana cikgu rasa bila cikgu berkomunikasi sama cikgu itu dia berkesan dan sama Ya. sama cikgu. Oh, maksudnya saya yang mereka yang sampai sama saya atau saya yang Dia dua-dua arah. dua arah ya? Seperti yang saya cakap tadi itulah kan, bercakap bukan maksudnya kita terus terang. Kalau yang sensitif kita cakap sendal lah. Kalau yang kita rasa tidak sensitif yang perlu umum, kita boleh cakap dalam suara, dalam perbincangan, dalam taklimat kan. Kalau yang sensitif kita panggil lah, tegur satu-satu. Jadi kalau bila kita panggil, kita tegur dia paham lah kan. Bagi saya itulah yang saya amalkan juga. Sebab kalau kita cakap terus direct, walaupun umum, tapi kadang-kadang mesti yang diantara guru-guru tu siapa mesti dong mau cari tahu siapa. Jadi akan banyaklah jadinya anggapan-anggapan kan. Jadi saya pun nak mau juga, saya pun pernah jadi guru biasa. Jadi kalau yang maksudnya kalau yang berkesan betul-betul, saya mau berkesan betul sama guru tu, saya akan panggil, saya akan beritahu dia. Oke. Seterusnya Cikgu, apa yang Cikgu faham tentang komunikasi yang berkesan? Komunikasi berkesan. Ya. Sikap guru akan berubah lah. Kalau komunikasi kita bercakap, kalau kita tegur, kita bercakap berkesan, guru-guru senang hati ikut cakap kita. Bukan orang ikut tu orang takut. Saya tak mau orang takut. Orang ikut sebab orang sedar. Ya. Jadi kalau kita pemimpin ni, kalau orang takut pun tak guna juga. Di belakang kita orang buat kan. Tapi kita mau bila kita tiada di sekolah, orang sentiasa jalankan tugas seperti biasa. Bukan macam orang ingat, orang tetap. Saya akui yang petang ni, kamu dia pun orang handphone juga. Orang akan jalankan tugas macam biasa. Bukan yang curi tulang, yang keluar, yang apa kan. Itu kita mau sebab orang sudah terlatih begitu. Orang ada kesedaran, ada tanggung jawab tu. Jadi saya rasa cara tu orang masuk orang boleh orang boleh terima kan. Soalan seterusnya, bagi saya kenapa komunikasi penting dalam organisasi di sekolah? Penting sebab memang penting. Memanglah penting. Sebab tanpa komunikasi, macam mana orang bawahan kita mau ikut apa yang kita bercakap kan? Apa arahan kita, apa kita mau, macam mana kita memajukan sekolah. Kalau khususnya untuk sekolah lah, macam mana kita mau bentuk, mau maju, apa yang kita mau, macam mana kalau bukan komunikasi, macam mana juga kita mau sampaikan sama guru kan? Macam mana diorang faham, macam mana hala tuju sekolah kalau kita tak sampaikan melalui komunikasi. Kita tidak boleh kasih sejak macam contohnya kasih sejak pekeliling suruh baca. Diorang tidak akan baca. Selalu kita kena sebut apa-apa yang patut diorang tahu. Jadi mestilah perlu komunikasi itu. Oke, ini soalan seterusnya. Apa hasrat dan juga nasihat Cikgu kepada guru-guru di sekolah ini dan juga guru pelatih sebagai bakal menjadi pemimpin sekolah? Hasrat saya kepada guru-guru untuk menjadi seorang pemimpin, mesti ada rasa tanggung jawab, mesti selalu bekerjasama, menghormati gerakan, menghormati orang atasan, orang bawahan. Sebab kalau bila kita naik, nanti kita akan ingat siapa kita. Cikgu, selain daripada soalan yang tadi, adakah Cikgu
sanggup berkorban kepercayaan cikgu ataupun yang sedia ada di sekolah ini akan dikongsi dengan sekolah lain untuk meningkatkan prestasi keseluruhan daerah. Kalau kita rasa kita dihargai, kita diminta untuk membantu, apa salahnya kan kita sebarkan apa yang baik. Jadi bagi saya tidak ada masalah untuk kita sebarkan apa yang baik ke semua orang lain. Masa cikgu sanggup Sanggup, ya. Oke. Sebab itu kita bukan untuk kepentingan diri sendiri. Kan kita guru tetap sentiasa apabila pun mendidik. Walaupun bukan dari segi PDP, dari segi sikap apa semua kita nak mendidik kan. Oke, soalan seterusnya Cikgu, pada pendapat Cikgu, adakah guru besar akan menggalakkan para guru mempunyai keterlibatan dalam semua aspek, terutamanya dalam kepemimpinan guru? Iya, perlu. Guru besar perlu. Guru besar memang mengharapkan guru-guru ada sikap sedemikian lah. Okey, seterusnya pada pandangan cikgu, adakah para guru di sekolah ini bersikap terbuka untuk menerima pandangan dan kreativiti yang diberikan dalam kalangan guru? Kalau bilang keseluruhan, mungkin tidaklah. Tidak ada sesuatu kumpulan organisasi itu yang boleh 100% boleh menerima kan. Ada segelintir. Tapi kalau pentadbir dan peranan, lama-lama yang kecil itu pun ikut juga sama yang golongan yang besar, kumpulan yang besar. Jadi itu tidak menjadi masalah lah. Tapi tidak akan 100% semua tu ikut cakap. Memang biasalah begitu. Tapi selagi kebiasaannya kita dapat kontrol lah. Terutama guru besar sekarang ni dia dapat bawa, dia turun ke bawah, dia dapat selami guru-guru. Jadi guru-guru happy juga, dia sama-sama kerja dengan guru. Itulah mungkin yang guru-guru pun kalau kita rasa mereka dihargai, dia rasa orang tidak akan berkira. Dia pun kerja lebih masa, dia akan berkira, dia rasa seronok saya bekerja. Tapi kalau rasa guru besar yang strict kan, macam guru-guru pun macam tengok masa saja mau balik macam mana. Tapi sekarang suasana ni macam mula sudah kami rasa yang guru kadang-kadang macam tak mau balik. Iya, happy sejak happy sekolah, happy kerja sama-sama. Seterusnya, pada pandangan cikgu sendiri, apakah peranan guru sebagai pemimpin dalam menjayakan program-program di sekolah? Kerjasama. Seterusnya, apakah program yang berkaitan kepimpinan yang pernah dijalankan di sekolah ini dari antara guru sama guru dan antara guru dan guru? Program kepimpinan ini belum pernah dijalankan, tapi akan dalam perancangan tahun ini ada berusaha buat rancangan. Mungkin dalam bulan building tu. Tapi mungkin dalam bulan. Tapi sebelum ni hanya kepimpinan tu untuk dijalankan untuk murid. Bagaimana pengaruh komunikasi kepimpinan terhadap kepuasan kerja dapat diterapkan di sekolah ini bagi cikgu sendiri? Macam mana? Bagaimana pengaruh komunikasi kepimpinan di sekolah ini terhadap kepuasan kerja dapat diterapkan? Kalau bagi cikgu sendiri? Kepuasan kerja. Maksudnya dari komunikasi berkesan lah kan. Apa yang cikgu rasa selepas benar-benar memang rasa gembira lah, puas hati kalau apa yang dirancang semua tu dapat diterima, guru dapat terima dan dapat menjalankan tugas. Memang rasa puas hati lah, rasa gembira, semua tu tercapai, objektif tercapai lah. Boleh tak saya bagi satu contoh gaya komunikasi yang selalu dipraktikkan dalam kalangan guru ketika dalam perbincangan, contohnya ketika mesyuarat? Cikgu bagi satu Contoh? Ya, gaya komunikasi, maksudnya cara cikgu berkomunikasi di dalam perbincangan, contohnya seperti meeting. Kalau dalam meeting, sebab sepanjang hari, setiap tahun, kalau kita ni guru, dia sentiasa meeting, sentiasa berbincang. Jadi kalau untuk kita tidak merasakan boring, kita jangan terlalu formal. Kita mesti ada santai-santai. Jadi mesyuarat tu biar sampai 2-3 jam,
orang tak akan rasa bosan. Kalau kita yang mesti dengan ikut agenda, tidak boleh lagi ada kan kadang-kadang saya ni mengalami berapa banyak guru besar. Ada juga guru besar yang terlampau ikut agenda, guru-guru yang terpaksa diam, terpaksa mendengar saja kan, rasa 2 jam tu macam sampai petang. Padahal 2 jam saja. Tapi kalau kau rasa seronok sampai petang pun tak rasa apa-apa. Jadi macam itu yang selalu berlaku guru-guru besar yang santai lah. Jadi kalau jadi pengajaran, kalau bagi saya kena meeting dalam santai-santai saja. Sebab yang penting apa yang kita mau sampaikan tu guru-guru terdapat. Oke, seterusnya Cikgu, apakah cara yang boleh dilakukan untuk menerapkan gaya kepemimpinan yang berkesan agar dapat mencapai visi dan misi sekolah? Apa yang apa tu? Cara yang boleh dilakukan untuk menerapkan gaya kepemimpinan dalam diri. Untuk Sebagai mencapai- pemimpin dia mesti sentiasa lakukan yang betul lah. Kan, untuk jadi contoh sama orang bawahan. Maksudnya begitu kan? Ya. Jika dalam bidang sosial pula, bagaimana cara untuk melatih generasi muda untuk memiliki gaya kepemimpinan dalam diri mereka? Kalau generasi muda, Ya, yang mesti terapkan nilai-nilai murni lah, tanggung jawab, kerjasama, nilai-nilai murni dalam diri kita dan apply dengan yang orang di sekeliling kita. Jadi untuk soalan terakhir ni, saya punya apa? Mengapa komunikasi yang berkesan ini penting untuk cikgu sebagai seorang guru? Komunikasi ini penting sebagai seorang guru Yang komunikasi yang berkesan. supaya apa yang kita sampaikan tu memang sampai betul-betul kepada yang kita tujukan. Itu saja dari kami cikgu. Kami mengucapkan terima kasih sebelum kepada cikgu untuk kami interview ini, dan kami ada sedikit cinta hati kecil untuk cikgu. Ya, kesian kamu. Terima kasih ya. Saya rasa saya harap dapatkanlah apa yang kamu inginkan tu, dapatlah dari jawapan-jawapan kami di sekolah ni. Cikgu mau minta bawa gambar. Okey, boleh. Tu dua. Okey. Terima kasih.